Inna-yas Ḥemmu n Wawi-t-id: "Teẓriḍ ay aḥbib, aḥeqq kra i ɣ-d-issemlalen akka. Ar acḥal d abrid i k-id-nuder di ccetwa-agi i iɛeddan. Xas ma yella adfel d webruri ferqen tudrin, d acu kan ulawen ur ḥwaǧen ara iberdan neɣ iǧenǧunen-agi i d-innulfan akka akken ad semlilen ulawen. Ul ihedder xas sebɛa qamat seddaw n tmurt." Inna-yas Muḥ Baxtin: "Ma nniɣ-ak ɣileɣ tettum-iyi, wellah ar ɣileɣ tettum belli lliɣ." Yerra-yas-id Ḥemmu n Wawi-t-id: "Amek? Meɛna ha, ḥaca abrid-agi i d-sliɣ i wannect-agi. Aḥbib am keččini ad ak-ttuɣ. Ihi ad yettu ujeǧǧig tara, neɣ ad yettu uwerǧeǧǧi anebdu. Aḥbib ur t-ttettun ara medden." Akken i s-yeqqar Yusef Ubaxuc: "Akken tebɣuḍ tiɣzifeḍ ay iḍ, d uleqrar ad yali wass. Akken tebɣuḍ tettu-k ddunit, aḥbib-ik d lǧennet m leqwas, yekksen aɛwaz i wul yebɣan tafat. Tiɣilt mi s-tdehmeḍ teɛyiḍ, ala aḥbib-inek ara k-yefken ddwa i ɛeggu." Yenna-yas Muḥ Baxtin: "D awal lɛali. Twalaḍ, bab n wawal medden akk ines, ad k-yeɛfu Rebbi d wid i k-id-irebban." Yenna-yas-id Ḥemmu n Wawi-t-id: "Ad yeɛfu Rebbi i wayla-k daɣent. Cukkeɣ ur tfehhmeḍ ara taqbaylit-agi taqurant keččini." Dɣa ad yezzi ɣer ujeǧǧig-nni, ad s-yini: "Ajeǧǧig-agi inek yessedhac, ad s-tiniḍ si lǧennet i d-tewwiḍ zerriɛa." Ad s-id-yini Muḥ Baxtin: "D ṣṣeḥ, zerriɛa-agi wwiɣ-tt-id akkin i wat ziki. Ma twaliḍ iger-inek yeǧǧuǧeg, teččiḍ teswiḍ, ur tuḥwaǧeḍ ayen nniḍen. D akal i yellan deg-neɣ, seg-s i d-neffeɣ. Ula d Ṛebbi yeẓra illan deg wakal imi d-yeddem seg-s tarwiḥt i umdan. Tura ttarjuɣ ad d-kemceɣ sin neɣ rebɛa ikemmicen, ssmana i d-iteddun ad ten-awiɣ ɣer ssuq akken ad ten-zzenzeɣ. Ṛas lmal, imir ad d-aɣeɣ yes taberwiṭ." Ḥemmu n Wawi-t-id ceɛlent wallen-is. Yenna-yas: "Ad d-taɣeḍ taberwiṭ? Taberwiṭ-nni-inek i d-tuɣeḍ acḥal ayagi, anda teqqel? Ḥader ad iyi-d-tiniḍ belli tezzenzeḍ-tt." Yenna-yas Muḥ Baxtin: "Ih, tura akka, mačči d tidderwect, mačči. Teẓriḍ ccetwa n ubrid-agi tesseɣḍel-iyi ɣer lqaɛa. Iḥettem-iyi lḥal ad ffɣeɣ i ugris, ad tt-ɛebbiɣ ɣef tuyat-inu, ad tt-awiɣ akken ad tt-zzenzeɣ. Yernu mi ffɣeɣ ad d-qqleɣ, ssmana ur tteffɣeɣ ara deg iceṭṭiḍen. Mi teḥbes tegnawt igeffuren, ad d-yuɣal ubruri. Imir d ameččim. Ccetwa n ubrid-agi, ifellaḥen am nekkini, ala win terẓa. Yettawi-d waḍu s wayen ur cehwan ifurkan. Ccetwa useggas-agi, ma nniɣ-ak tessexbabeḍ-iyi ɣer lqaɛa, wellah ar ḥnunfeɣ. Ula d yiwen ur d-ibedd ara ɣef tewwurt akken ad iẓer amek lliɣ, ur d-yesteqsi ara fell-i. Terra-yi tmara ad zzenzeɣ abernus-nni i yi-teẓḍa yemma meskint, akken ad t-rseɣ asmi ara zewǧeɣ. Yemma meskint, ruḥ kan. Ur zwiǧeɣ, ur xdimeɣ leqraya i uqerruy-iw. Abernus yenza, iḍfer-it ufzim-nni daɣen i yi-tefka setti. Tɣil ula d nettat afzim-agi ad d-iṣiḥ i kra n yiwet ad ters-it. Akka. Asmi ara yexdem wuccen axxam, ad yexdem Muḥ Baxtin ula d netta axxam. Nekni s ifellaḥen-agi, ḥeqren-t-aɣ. Akka, d laẓ i t-id-yessutren. Yewwi-t d tislit i telqimt i yi-d-iṣaḥen. Imi ccetwa nniɣ-ak teqseḥ, abernus d ufzim glan ula s tberwiṭ-agi yellan dagi. Ayen nniḍen, ur bɣan ara ad t-awin, bɣan kan anda tella lfayda. Tura lɛib, mačči deg win yeɣlin yeqqim ɣer lqaɛa. Ddunit tettemmal iberdan i win yebɣan ad yeddu s nniya. Xas rẓagit temsal, cukkeɣ, taggara d ayen ara d-yawin talwit. Tura ṣṣeḥḥa mazal, iṭij yeffeɣ-d, ad cemmreɣ iɣallen, ad d-rreɣ kulci. Yenna-yas Ḥemmu n Wawi-t-id: "Muqel-iyi-d ɣer da, ulac ɣer-s. Sɛiɣ yiwet n tberwiṭ, teqqim teṭṭef amkan, acḥal-agi qqareɣ-as ad tt-ḍeggreɣ. Ur tt-ssexdameɣ ara. Mačči d tajdiṭ, d acu kan mazal-itt teǧhed." Tekkes-as yiwet n rruda, ixuṣ-itt kan yiwen ubulun. Ad d-tuɣal amzun d tajdiṭ. Ih, iḥeqqa. Yiwet n tama tmečč akka ciṭuḥ, d acu kan, ad s-tewteḍ talwiḥt, ad tgerrez, d tafawet kan ara s-txedmeḍ. Keččini tewleḍ, tzemreḍ ad tt-id-treqqɛeḍ, ad tt-id-terreḍ d tajdiṭ, ad tt-id-terreḍ amzun akken d kečč i tt-id-yuɣen. Ad k-tt-id-fkeɣ d tikci. Ẓriɣ belli d lxir ameqqran ara k-xedmeɣ, d acu kan, wicqa di ssuma-s. Oh, ula d kečč, aḥbib d aḥbib. Yernu teẓriḍ lɣaci a s-inin, muqel-it kan. Wellah ar yedderwec. Taberwiṭ n wacḥal a s-tt-ifk d tikci. D acu kan, nekkini ur nḥerwaɣ ara deg wayen heddren medden. Keččini mačči am wiyiḍ. Win ixeddmen lxir, ad t-ixdem yiwwas, ad t-yaf ɣef kul ass. D lxir i d lsas n wemdan. Nekkini uɣeɣ tajdiṭ, akka i k-id-nniɣ akka, tagi yellan deg uxxam teṭṭef kan amkan, ur tt-ssexdameɣ ara. Yenna-yas Muḥ Waxtin, tura ma tweǧǧdeḍ-iyi ad ak-tt-id-xellṣeɣ. Yerra-yas-id Ḥemmu n Wawi-t-id, aḥeqq Rebbi, oh, dɣa neɣ, oh, ɛni dɣa tenger ddunit neɣ? Yeqqim Muḥ Waxtin yennecraḥ dayen kan. Yenna-yas, aɛṭik ṣṣaḥa, dɣa tagi d tidet. Yerna ur zemreɣ ad s-ɛiwdeɣ udem. Ayen yebran, ad t-cuddeɣ, ayen yerẓen, ad s-wteɣ tafawet, ibulunen llan. Ma d anda akken i d-tenniḍ temmečč, niqal tella akken yiwet n telwiḥt dagi, nwiɣ ad tt-xemmeɣ d adebder, tura atan d taberwiṭ-agi i tt-id-yessutren. Ad tt-cuddeɣ, ad tt-cuddeɣ s ireẓwi, ad tt-xedmeɣ amzun fell-as i d-tedda. Ḥemmu n Wawi-t-id ceɛlent-d wallen-is. Yenna-yas, talwiḥt? Twalaḍ? Aḥeqq Rebbi ar amzun tettkaccafeḍ. Ccetwa kamel ineggi wexxam, ala xaṭer-k yerẓa-yi uqermud-nni n wakur. Dɣa d talwiḥt i ixuṣṣen akken ad d-rreɣ tiqilt. Alwiḥ-nni yellan seddaw immečč akken ma yella. Lukan ad rnuɣ ssmana, timẓin-nni i jemɛeɣ seddaw ad tent-yečč akk wasif. Ur uhwanent. Yernu lexṣara diri-tt. Yenna-yas winna n zik-nni, xdem lxir ad tafeḍ. Twalaḍ? Nekkini ad k-d-fkeɣ taberwiṭ, keččini ad yi-d-tefkeḍ talwiḥt. Twalaḍ? Kečč trebḥeḍ, nekkini rebḥeɣ. Yernu tura iban, taberwiṭ-agi ara k-d-fkeɣ tesɛa ssuma ugar n telwiḥt-agi-inek. D acu kan, wicqa, aḥbib d aḥbib. Oh, ad yexzu Rebbi cciṭan. Ma neqqim i tmecṭaḥ-agi, ur d-netteffeɣ ara akk syenna. Muḥ Waxtin ibedd ceɛlent wallen-is, ur ifhim ara tigert. Yenna-yas-id Ḥemmu n Wawi-t-id, tura ma ɣef wudem ufus i tella, di leɛnaya-k ma ur yi-tt-id-tefkiḍ. Abrid iḍul yernu yessawen, ad kkreɣ ad ɛeddiɣ. Yenna-yas Muḥ Waxtin, ṣber dqiqa, ad ruḥeɣ ɣer deffir n wexxam ad ak-tt-id-awiɣ. Muḥ Waxtin nniya nniya kan, nniya-nni tazurant, ad yazzel ɣer deffir n wexxam, akken cwiṭ acemma ad d-yuɣal gar ifassen-is talwiḥt. Ḥemmu n Wawi-t-id ur yecrih ara wudem-is imi iwala talwiḥt-nni. Yenna-yas, yerni ṣṣeḥ kan, ur meqqret ara akken tt-bɣiɣ. Ugadeɣ ma xedmeɣ-tt i lqermud-agi-inu, ur d-yettegraw ara wayen ara txedmeḍ keččini i tberwiṭ-agi ara k-d-fkeɣ. Yenna-yas Muḥ Waxtin, aha kan, ulac ɣer-s, nekkini ad d-afeɣ ttawil nniḍen. Yenna-yas Ḥemmu n Wawi-t-id, tura iban teqqareḍ-as, ayen akka ara yi-d-yefk netta, aṭas ma nmuqel-itt ɣer telwiḥt ara s-fkeɣ nekkini. Teqqareḍ-as diɣent, akken ad kkseɣ cwiṭ ɣef wul-iw, ad s-ččareɣ iɣallen-is d ijeǧǧigen. Twalaḍ? Twalaḍ amek i k-fehmeɣ nekkini uqbel ad d-tneṭqeḍ? Atan ihi uḍellaɛ-agi ččar-iyi-t-id almi d aqemmuc. Yenna-yas Muḥ Waxtin, amek? Almi d aqemmuc? Yeqqim kan yečča-tt ɣer daxel. Yewhem. Lxaṭer mačči d aḍellaɛ i s-d-yefka, d acekkaṛ ur nesɛi lqaɛ. Ma yeččur-as-t ur d-yettegray ara wayen ara yawi ɣer ssuq akken ad t-yezzenz. Yernu irhen abernus akked ufzim, iɣiz tberwiṭ-agi ara s-d-yasen baṭel, akked ujeǧǧig-agi ara yezzenz, ad d-yerr yiwen seg-sen. Yenna-yas-id Ḥemmu n Wawi-t-id, nekk ɣileɣ ulac ɣer-s. Ɣileɣ imi ara k-d-fkeɣ taberwiṭ, ijeǧǧigen-agi mačči d tiẓgi ara tesnecweḍ, neɣ d lebḥer ara tesweḍ. Jeɛleɣ-k d aḥbib, ziɣent, awah. Nekk, na, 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 ur rjiɣ ara ad d-afeɣ tismin gar leḥbab. Ah ya xali Muḥ, ziɣ akka ay deg-k, ɣileɣ-k d aḥbib, ziɣent akken i s-yenna akkenni dos dos. Ɣileɣ d aḥbib-nsen, ziɣ ḥesben-iyi seg wid yumsen. Muḥ Waxtin yečča tiyita ɣer daxel, yenna-yas, ah ya, a Si Muḥ, limer ɣer wayagi i d-teggra, teẓriḍ belli ayla-inu d ayla-inek, yak teẓriḍ di leɛmert i k-kkseɣ kra n tɣawsa neɣ lxir i d-yefka yiger-inu. Liqal ḍemɛeɣ ad tt-zzenzeɣ bih fih, akken ad d-rreɣ abernus akked ufzim-nni i rehneɣ. Atan waqila i kečč iwumi tekteb. Aql-ak seg widak zeddigen. Awi ayen i k-yehwan. Tif xir kečč wala ad yečč lxir n weḥbib. Ad d-yeddem aḍellaɛ-nni anda yella ujeǧǧig yewweḍ ad t-id-yeɣḍem. Alma yeččur-d, ad s-t-id-yefk i Ḥemmu n Wawi-t-id, netta ad as-yini, ad ig Ṛebbi lxir deg iɣallen-ik. Ad yewwet talwiḥt seddaw n teɣruḍt-is, deg ufus nniḍen ad iɛelleq aḍellaɛ yeččur d ijeǧǧigen, ad indeh s uɛessas n teẓgi, ad ibdu tikli, alma yewweḍ ɣer tizi ad d-yezzi, ad s-id-yini i Muḥ Waxtin, Ǧǧiɣ-k di lehna ay aḥbib, i iẓiḍen am zzbib. Muḥ Baxtin, sin ifassen ɣef ugelzim, ad d-yerfed yiwen ufus ad s-yettwehhi. Ad yessusef ɣer ufus-nni amenzu, ad yernu ɣer wayeḍ, ad yeddem agelzim, ad ikemmel axeddim. Yennecraḥ ɣer daxel d ayen kan. Tura aɣbel-nni n tberwiḍt yekkes-it, d acu i d-yeggran? Ad ixdem tibḥirt-agi akken ad s-d-rren lxir d ameqqran. Ẓriɣ acuɣer i tettrumt ay allen-iw, tarwa i sɛiɣ inɣa-ten ugerfiw. Qqimeɣ nekki, nekki kkateɣ deg ifassen-iw. Qqimeɣ nekki, nekki kkateɣ deg ifassen-iw. D acu ara xedmeɣ nekki nesɣer, ur zmireɣ ad azzleɣ akken ad d-rreɣ ttaṛ. D acu ara xedmeɣ nekki nesɣer, ur zmireɣ ad azzleɣ akken ad d-rreɣ ttaṛ. Ur zmireɣ ad ṣebreɣ, ur zmireɣ ad wteɣ. Ẓriɣ acuɣer i tettrumt ay allen-iw, tarwa i sɛiɣ inɣa-ten ugerfiw. Qqimeɣ nekki, nekki kkateɣ deg ifassen-iw. Qqimeɣ nekki, nekki kkateɣ deg ifassen-iw. Mennaɣ deg Rebbi ad hedreɣ ssaɛa, ad ɣiḍeɣ igenni, ad d-tewwet lehwa. Mennaɣ deg Rebbi ad hedreɣ ssaɛa, ad ɣiḍeɣ igenni, ad d-tewwet lehwa. I iɛeddan fell-i ad tefju lqaɛa.